Di sini terlihat dua unit ekskavator sedang melakukan pelebaran jalan di jalan yang baru dibuka ini bosku ya. Dan seperti kita lihat di bawah atau bekas jalan lama yang setelah ambruk amblas, mereka menimbun dari tanah bekas tanah untuk pelebaran jalan itu bosku ya. Dan untuk lokasinya seperti ini bosku. Dan ini adalah bekas jalan lama yang ambruk waktu itu bosku ya. Dari ujung sana sampai ke sini bosku ya. Kalau kita melihat ke bawah seperti ini dia, dan di sana terdapat atau terlihat genangan air, mungkin saja itu dari bawah tanah jalan Batu Jomba ini bosku ya. Itu dia, itu air itu bosku ya. Halo bosku, selamat datang dan selamat berjumpa kembali dengan channel kita Hotang Batu Jomba bosku ya. Hari ini kita berada di Batu Jomba lagi bosku, seperti biasa. Dan kita akan sapa para pemirsa, para pak bos, dari mana aja tempatnya atau asalnya bosku ya. Dan kita tetap berdoa semoga para pak bos, para pemirsa diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya, amin. Baiklah bosku, seperti yang terlihat hari ini bahwa tanjakan Batu Jomba ini sudah dibuat landai bosku ya. Dan di sini juga sudah diserak atau ditimbun dengan batu-batuan bosku ya. Sehingga pembuatan jalan ini sepertinya dikebut untuk hari ini dan hari kemarin bosku. Dan kita juga lihat bosku di sini bahwa alat berat sudah ada 3 unit bosku ya untuk melakukan pengerjaan di Batu Jomba ini. 2 ekskavator dan 1 buldosernya bosku ya. Dan seperti kita lihat juga bahwa jalan lama atau jalan ini sudah mulai ditimbun dari bekas tanah longsor yang dari ujung sana bosku ya. Dan kita juga melihat bahwa perbaikan ini atau jalan ini sudah diperlebar dari jalan sebelumnya yang menjadi jalan swadaya masyarakat bosku ya, karena tidak ada pilihan lain untuk jalan yang ingin dibuat bosku.
Mungkin untuk kedepannya ini diperbaiki lagi atau kayak mana kita belum tahu ya, tapi yang pasti pengerjaan tanjakan Batu Jomba ini sedang berlangsung dan seperti ini, dan kita berharap mudah-mudahan ini cepat selesai agar bisa dilewati oleh pengguna atau kendaraan lain bosku ya. Baiklah bosku, tanpa berlama-lama saksikan terus video kita ini dan jangan lupa untuk like, comment, share-nya serta aktifkan lonceng notifikasinya bosku setelah subscribe agar kita tetap semangat dalam memberikan informasi terkait dengan Batu Jomba ini bosku ya. Oke bosku, terima kasih dan selamat menonton. Halo, selamat datang dan selamat berjumpa kembali bosku dengan channel kita Hotang Batu Jomba bosku ya. Hari ini kita berada di Batu Jomba lagi bosku ya. Dan seperti biasa kita akan sapa dulu para pemirsa, para teman-teman dari mana aja berasal, dan kita tetap berusaha atau
bola le. Pas. Kemarin sakit. Yan, masukot na palikod. Ano yan?
itu disuruh putar balik bosku ya sama bapak polisinya, karena untuk saat ini memang kendaraan roda 4 ke atas memang masih dilarang bosku ya untuk melewati tanjakan Batu Jemba ini.
Halo, selamat datang dan selamat berjumpa kembali bosku dengan channel kita